Ши. إياك. صراط. Алейкум салам. Салам алейкум. Нах боабар яхар доккха хӀама да, нах боабар яхар. ХӀаьта дӀа зуламхоша шоай безам бар леладу, царна Даьла дагавоагӀац. Эжа. Къематди дагадоагӀац царна. Къематди дагадоагӀац, дунено дӀаӀехабаь, дунен тӀехьа баьнна. Къематди дицлу царна, Даьла вицлу. Бакъда са укхаза хьалкхаьчача бехке варгва. Са укхаза хьалкхаьчача. كل نفس ذائقة الموت. Дала йоах, масса волаш вола саг вала везаш ва йоах. Вала везаш, валарах чам баккха безаш. Валар фуд хац цу наха. Валар кхетадац цар. Валар чӀоагӀа хала да, шоаш дакъа болбац аьнна хет зуламхошта. АллахӀ Дала совцаболба уж. АллахӀа бекхам болба. Бехк боацача наха, къамаьл кхувдача наха Дала бекхам болба. Кхоана къематдийнахьа Далла духьал бахача, шоай дала деза жоп царна ховре, из кхетадац царна. ВаллахӀи, дукхагӀа мел волаш вола саг, тахан укх лаьтта вахаш вола саг, шоай Даьла вовзаш ма вац, е шоай Даьла бекхам бовзаш ма бац, е къематди фуд ховш ма бац, е ден жожагӀатен Ӏазапах кхераш ма бац. ХӀана аьлча, из фуд шоашта ца ховндаь. Фуд хац наха из. Из фуд ховргдар наха кхетадоре, наха дешаре, наха Ӏомадоре, теркам лоацаре. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала ден хьалха дӀадахача, тӀехьа даьхкача къиношта, деррига къиношта Дала гешт даь волча Пайхамаро хи чу кулг Ӏочудехкаш: لا إله إلا الله إن للموت لسكرات, яхад валле хьалха. لا إله إلا الله, цаӀ ва-кх хьо, веза хинна вола Даьла, хьона мара Ӏибадат де хьакъ доацаш. إن للموت لسكرات, хьажа тӀехьа, из шийлача хи Ӏочудехкаш дола кулг хьатӀадехкаш. Валар ма хала да-кх дам, аьнна. Валар де халонаш ма чӀоагӀа я-кх. Из яхад кхы. ТӀаккха валар фуд ховш, къематди дагадоагӀаш, е шоай Даьла вовзаш, е шоай Даьлах кхераш, е шоаш фу леладу ховш нах ба, рузкъа бахьан долаш наха герз детта долаш бола нах. ВаллахӀи, биллахӀи, бац. ХӀаьта Дала даькъала болба, веза хинна АллахӀ. من قتل دون ماله فهو شهيد. Ший рузкъа лораде, из дӀа ца даккхийта, духьал этта веннар гӀазот ва, йоах. من قتل دون عرضه فهو شهيد. Ший дезал лорабе, ший сий лораде, ший сесаг, ший кхалнах лорабе, духьал этта, цар сий ца доде, веннар, наха вийнар, فهو شهيد. Из дена шахӀид ва, йоах. ЖожагӀате ер гӀазот дайнача наьха дарже хургва. ومن قتل دون نفسه فهو شهيد. Ший дегӀ лораде, шийна кӀалхарвала, шийга моастагӀаша шийна хӀама ца дайта, ше ве ца вийта, духьал этта веннар, из шахӀид ва. Уж ма Дала мукъалахь дена, вай дог доах, Дала эггара дикагӀа йолча метте кхоачашбар. ХӀана аьлча, болх бе хьо дӀаэтта, хьона Дала тӀадилла декхар да, Ӏа болх беш йола моттиг, из лораяр а хьа декхар да. Хьай дегӀ лорадар а хьа декхар да, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Шоай дегӀамаш доа ма де, йоах. Хьона хьо ве аьнна моастагӀа тӀавеча, цига духьал оттар декхар ма да хьона. Хьай сий лорадар декхар ма да хьона. Хьай дин лорадар, ший дин лораде, ший дин бахьан долаш наха вийна волаш вола саг, из лора хӀана да Ӏа аьнна. Иштта духьал эттар, из гӀазот дӀакхелха саг ва, йоах. Веза хинна волча АллахӀа гӀазот дӀакхелхачарех болба ераш. Веза хинна волча АллахӀа гешт долда хьона. Веза хинна волча АллахӀа юхе бисарашта иман, сабар лолба. Дала бусалба наха диц ма доллийталда цӀаккха а, шоай ха хьакхаьчача, цхьа секунда шоашта тӀехьа бовргвоацилга, из ха хьакхача дукха ха а яц вайна, вайна хӀаранена. Наха мотт хургда, хӀанз укхун мотт хургда, ше пхе шера вахаргва. Е сона мотт хургда, е цхьа шу доаккхаргда. Сона сенах хов из? Цхьа шу доаккхаргдий хац, цхьа бутт боаккхаргбий хац. ХӀанз укхаза дена, укх сахьте, денош мара дисанза, Далла духьал ваха, ха чакхъяьнна нах хургба-кх вайна юкъе. Шийна вийца а ховш. Цхьаннена хац, пайхамаро 63 шу мара даьккхадац укх лаьтта. Цул дикагӀа вар мала хиннав, цул пайдане вар а, цул Далла дукхагӀа веза хиннавац. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Цар ха хьакхаьчача, бӀаргногӀа тохача хана тӀехьа бовргбац цу ханал, е хьалха бовргбац. Цудухьа моастагӀашка кхоачаргья ха хьа. Зулам дечаьрга кхоачаргья ха хьа. ВаллахӀи, цу хьала тӀехьа болаш, иштта Даьла виццан, Далла гаьна баьнна, Далла иштта гаьна баьнна, бусалба наха зулам деш, иштта укх лаьтта лелаш бола нах, цар бовр, тоба даь юха ца берзе, бехке ца бовле, цар валар дена ийрча хилар кхерам ба. Дала, Веза хинна волча АллахӀа, валар дена дика долда вай. Дала чаккхе дика йойла вай. Дала байначарна гешт долда. Дала иман, сабар лолда шоана. Дала шун бала бай болба. АллахӀа дикадар долда вайна. Дала барт цхьа болба вай. Веза хинна волча АллахӀа барт цхьа болба вай. Дала моллагӀа хало тӀакхаьчача, дӀадухьал этта, цхьа дегӀ санна, къонахий санна вайна тӀакхаьча хӀама ла, воча хӀаман дена, зуламан духьал отта, Дала цхьа Ӏаш долда вай. Веза хинна волча АллахӀа гешт долда хана дукха везаш, бусалба нах шоайла дукха безаш. Бусалба нах шоайла цхьа хоза тоешаллаш деш, хьайна духьал веанча тха дина вешийна гешт де. Бусалба нахана ша къинтӀера ваьнна волаш, хьо хьехавача мажлисехь дог белхаш, бӀарг белхаш, я АллахӀ, чехкача зикарунехь ший бехк ваш воацаш хьо хьехийна, Ӏокхеле дӀавена тха дина вабаша. ХӀара дуьне хӀама а ясийла хоуьйтуш, ахирата ахӀлунна герга йохкайча хӀоттавеш, дунен кийрахь цо сатийсийна волча шен даьга хьажийга, хьо миски ваша хьастийта хьо везанда. Ши ваша ва Хьажи. Дала раьза хилва хьона, ши ваша Хьажи. Ши ваша Муса. Дукха заман дӀаяьллера шийна, хьоьга хатта бехк лоацаш. Дала ма хаттанза ца Ӏелаш ма, хоттар ду ша хьоьга. АллахӀ, ахь дунен мала хьай дегӀа бухуча дийнахьа, ва Хьажи. Цу дийнахьа бӀаргашта гиннарг дийца хьа ахь шийна. Ма чӀоагӀа хьалар шийна, ва Хьажи. хьалдаьр Вовсар. Бала баса ма воллуша ма. Бадина мила кӀалсацару аьнна кхайкхар хезар-кха хьа вешийна. Ший воша Мовсар. Дукха заман дӀаелир хьона. Вистхилаш са къама вацар Мовсар. Ахка кхайкхар-кха хьа воша вайна, вайна чу вайна. Ша ма раьза ва хьона, ша ма мутӀахь ва хьона. И бала схьаэца аьнна, ша Даьла гарга веттар хьона, ший воша Мовсар. ТӀаккха бистхилар шийга бала, ший воша Мовсар. Ма вола хьо шийна гарга, ма хинна хьо шийна дика ший кӀант. Хьадахла нах йижарех, вежарех, дезалех, мурдех, дагӀистанах, хьо воккхар волаш, хьегар волаш, бала ба хьона ша аьнна. И бала шийга бистхилаш, шийна хезар хьона, ва Мовсар. И Даьла вацарга хьашт дац шийна. Дала хаьржина велла ва ша аьнна. Гарга вахар хьона хьа воша Малина, ший воша Мовсар. ТӀаккха ди базбелар шийна. И боккха бала, ва Мовсар. Дала чӀоагӀаллина, вожа гӀерташ ца вужуш, вожа гӀерташ ца вужуш, ша латтар хьона. Авлияашна дагадеар хьона, Мовсар. Шоаш санна лаьттан хинна хьари, хӀама ма хинна цари бохуш. И авлияаш хьа веший бӀарахьежар хьона, доккхал дезар хьона, ший воша Мовсар. Дийцараш хир ба хьона, Мовсар. Бахараш дукха хир ба хьона, Мовсар. Карвал верг Даьла пайхамар ва хьона. И Даьла пайхамар вайгара дӀаваккха, лаьтта букъа тӀа цхьа а вац хьона. Даьла пайхамар хьеха ца веш, заманаш дӀа ма яхийталахь, Мовсар. Ла илахӀа иллаллахӀ ца оалаш, хьай багара мотт бакъ ма балийталахь, Мовсар. Хьехийла велар Даьла пайхамар бохуш, зама ягӀар я хьона, Мовсар. Даьла пайхамар хьехийна тоба махьшарехь я хьашаре йолаш ягӀар я хьона. Цу тобанах махьшаре хьегар я хьона, ший воша Мовсар. Хьо веза велла, хьоьга веза бахьана. Дала хаза кхоьллина йола хьа юхь я бӀарг тӀехьа деррига. Дала хьосташ веа хьо, ва Хьажи. Йохуш йола зама, Ӏосал. ишрахь яьккхина. ДӀакхалха да ма герга гӀертича, ма хьажа хьеги вайла ховдина, ший даг тӀа гӀелваеннарг, Дала ший къахетам кӀел вала веш кийча хьо ва, хьажа. Я дуне ма ду ара велла, я ди буьйсанна тхо ваьле духуш. Тхо бехкашна тхона гешт дар духуш. Ӏаламе хьалвенна венна шериг, хьайна ма товхьдина нараза хилла хьо. Аш хьабаш дерг яр ду хьона, Муса. даьден наьна кхайкхийна шул тӀехьа дукха дойна хьо чоалхане зугар, дерг зугар, мехка зугар, селахь зугар хила мел. Яьккхина Даьла еза цӀерах хила мел, пайхамара диллина салаватех хила мел, деш Къуръан аятех хила мел. ЛадувгӀа со ладувгӀар хьо хӀинца диканца кхоаннах хила мел. Мелхаш тайпара ваьш къахьегар ваьш Дала белла хир бу. Даьла Элча Мухьаммад пайхамар веш устаз хьажийна бер. Даьла Элчан асхьабаш дезалаш бер. Даьла меттара шайхаш, устазаш, эвлияаш. Даьла Элчан веш устаз хьажий кархур хӀара дуне шех дисина, эхарт хӀусне дӀавийрзина волча веза бусалба веза дис вешин Адаман. Оцу Адаман тӀера сагӀа бина вай устаз, устазаш хӀокхера дикане, доӀане. Меле сагӀа вел са а теш, кхана цӀаькха аьлла хеш, кхе цӀен-да хьийсташ, эхарт хӀусне. Кхе дайшта, наношта, вежарашта, йижарашта. Цунна царна тӀера сагӀа бина вай устаз, устаз ва дӀакхелхина болча вешта, дайшта, наношта, вежарашта, йижарашта. Валхо волча къахетаме хила волча Дала вайгара цунах цӀена совгӀатана мел бина. Цуьнга цаьрга дӀахаца болх. Бале Ӏаса латта хьакъ хилла Дала хьалхагӀуьйтий. Бале Ӏаса воцча мулка даржа Дала дӀахоккхий. Дала шегаш къахетаме, Элчан шапаӀате, устаз, къуналле орцан кхача волча эвлияий орца цуьнга вай дайшка, наношка, вежарашка вай. Дала вазо вешийна гечдойла. Вай дайшка, наношка гечдойла. Вежарна, йижарна, вайна, Мухьаммад умматана гечдойла, гечдеш къахетам беш, къахетам бакъболуш волча вай къахетам.